thiab ces thaum no nws txawm nce kiag tsheb. Ces wb txawm mus ces nws cev tes los khawm kiag kuv lub duav. Nws cev tes khawm kiag kuv lub duav, thaum no kuv hnov nws lub mis lub qawv ntawm kuv nrab qaum tuaj. Mas tus hluas nkauj no nws yog ib tug me hluas nkauj xev xev xij, mis loj loj pob tw loj loj, tab sis mas lub me duav ces nqia nqib xwb. Haj tseem yog me nyuam ntxhais, lub cev me nyuam ntxhais thiab mas zoo nkauj tiag tiag. Yog li thaum no kuv txawm thauj wb mus, ces nws khawm nkaus kuv lub duav, nws pw kiag rau ntawm kuv nrab qaum. Nws hais rau kuv hais tias, Aib, wb sib hlub tag npaum no, es tsam ib pliag koj mus lawm kuv nco nco koj. Kuv hais rau nws hais tias, Kuv tseem nrog koj nyob ob lub hlis ntxiv. Ces hmo no kuv txawm thauj wb mus txog ces peb txawm mus ua si, peb mus xeej khoom noj, thiab peb kuj tau haus dej haus cawv me ntsis me ntsis na. Yog li kuv tus hluas nkauj ntawm no, thawj thawj zaug kuv ntsib tus hluas nkauj seej seej ces yog tus no xwb. Tus hluas nkauj nws muaj muaj peev xwm na yom. Nws hais tias kom wb thaij duab ces kuv txawm nrog nws thaij duab, ces nws txawm cev qhov ncauj los mus hnia kuv sab plhu thaij duab, thiab nws txawm muab kuv khawm kiag thaij duab ces thaum no kuv xav zoj, ua cas yus yog ib tug txiv neej tais caus tag npaum, es yus tsis mus khawm poj niam tseem cia poj niam los mus khawm yus thiab. Ces kuv thiaj li cev tes kiag rau saum nws xub pwg, ib sab tes khawm kiag rau saum nws xub pwg, ib sab tes khawm kiag hauv qab qhov tso tuaj. Ces wb txawm thaij duab, thaij duab sib khawm, kuv txawm mus hnia nws sab plhu. Ces sij hawm ntawd na yom, kuv niag hluas nkauj lawv mas lawv nyiam muab cov niag uas Pepsi tos cov niag cawv haus na. Tsis muaj cawv ces lawv nyiam nyiam muab Pepsi tos npias haus. Mas lawv tias haus li no qab qab no na, ces lawv txawm haus li no. Tab sis cov haus lawm ces thiaj haus tau xwb na, cov tsis tau haus ces haus li no qaug zoo zoo thiab mob taub hau tshaj plaws li na. Ces lawv txawm haus li no xwb ces kuv niag hluas nkauj los niag tab sis thev thiab, kuv los yeej tsis tshua thev thiab. Ces haus ib nyuag pliag zoj xwb ces kuv niag hluas nkauj nws txawm zoo nws pib qaug lawm ntag. Ces nws mus hoob nab ces nws cia hais rau kuv tias, Aib, peb pais hoob nab, koj coj kuv pais hoob nab. Ces kuv txawm coj nws mus hoob nab na yom. Coj nws mus hoob nab ces kuv nyob sab rau no, nws mus rau sab hauv lawm. Ces nws mus zoj nws tso ris tag nws tawm plaws los ces nws ncaj qha los mus khawm kuv. Nws cia li khawm nkaus kuv lub caj dab. Ces thaum no nws cia li los mus khawm kiag kuv. Ces wb cia li sib npuav qhov ncauj nyob rau ntawd na. Wb sib npuav sib npuav qhov ncauj nyob rau uas qau hoob nab nraum no. Mas ntuj, nrog tus hluas nkauj no sib npuav qhov ncauj ua rau yus rab noov tawv tiag tiag. Kuv txawm npuav npuav nws qhov ncauj, kuv thiaj cev tes mus zuaj mus kov kiag nws ob lub mis, los nws yam tsis hais cas rau kuv li thiab ntag. Mas ntuj, kuv nrog nws sib npuav qhov ncauj mas npuav kiag sab no tig loo sab tod, rov qab npuav tig loo sab tod los rau sab tom no mas wb sib npuav qhov ncauj mas zoo nyob tiag tiag, ua rau yus mas qau tawv tiag tiag li na. Yog li sij hawm no txawm kev npuav qhov ncauj kev zuaj mis, kev npuav qhov ncauj kev zuaj mis, ces cas tos nco xwb nws cia li cev tes mus kov kiag kuv rab noov lawm, tab sis kov sab ris sab nraum no xwb. Ces ob thaum no kuv rab qau los tawv tawv lawm thiab kuv ces ua tsis tau lawm. Ces kuv thiaj li muab nws nias ntiag rau ntawm phab ntsa ces wb ces sib npuav qhov ncauj nyob rau ntawd. Wb sib npuav sib npuav qhov ncauj ib pliag nws ib niag phooj ywg tuaj mus tso zis. Ces nws tuaj txog rau ntawd txawm pom wb sib nwj sib nwj rau ntawd ces nws txawm luag luag nws rov qab mus lawm. Ces Nplog mas Nplog thaj niam txaj muag kiag, sib nwj sib hnia li ntawd xwb Nplog tsis txaj muag na. Kuv txawm muab nws npuav npuav qhov ncauj thaum no ces kuv muab nws teem kiag rau ntawm phab ntsa lawm. Kuv cev kiag kuv ob sab tes hauv nws lub plab tsho mus, cev kiag kuv ob sab tes mus zuaj kiag nws ob lub mis. Ho wb ob lub qhov ncauj los yeej sib npuav tas zaj tas zog li thiab. Ntuj, ua cas tav no rov qab piav txog ua rau yus rab noov twb rov qab tawv dua lawm tiag. Ua rau yus twb xav txog kiag lub sij hawm thaum ntawd es yus rab qau tawv tawv yus niam tsij kiag rau hauv nws lub me paum, mas nws niam ua tib niag uas caj dab muag nthav rau yus. Yog li lub sij hawm ntawd wb sib kov sib kov tag, ces ntshe nws lub paum tawv tawv lawm thiab los yog ua cas nws txawm kov kov kuv rab noov. Kuv thiaj li cev tes kiag saum nws lub duav ris mus kov kiag nws lub paum. Mas nws lub paum yog ib lub paum uas muaj plaub ntau ntau tas zog. Cev tes mus xuas kiag ces yeej tau plaub li tau plaub xwb na yom. Cev tes xuas xuas nws lub paum tag nrho thaum no ces ub qau tawv dhau nyob tsis tau lawm. Ces kuv txawm muab nws txav zog rau tom ntej kuv hais tias, los los tom no. Kuv muab nws rub loo tes mus rau sab tod ntej zog tom qhov tsaus tsaus ntuj lawm. Ces sij hawm no kuv thiaj muab nws lub ris hle kiag. Kuv muab nws lub ris hle kiag, kuv swb kiag kuv lub niag ris. Ces thaum no swb kiag lawv ib lub ris loj tsuas lub ris xab lis. Kuv thiaj li cev tes mus thau hlo kuv rab qau tawm plaws. Tawm kiag kuv rab qau los xwb kuv tsis hle ris. Kuv thau tau kuv rab qau tawm los ces kuv txawm muab tsij kiag tom nws pob tw. Kuv muab tsij kiag rau ces nws lub paum los thaum no wb sib kov sib xuas sib kov sib xuas sib nwj, ces nws lub paum yeej los los kua lawm thiab. Kuv muab tsij nkag nplo rau hauv nws lub paum, ces thaum no nws txawm ntsa kiag ib suab, kuv hais tias ua cas es nkag lawm los tsis tau, nws hais rau kuv tias nkag lawm. Kuv txawm muab nws xoom zoj ces ua rau kuv rab qau rov qab tawm plaws. Ces thaum no kuv hais rau nws hais tias, thaum no kuv rov qab muab tsij rau no yom, ces kuv tias puas tau nkag, nws hais rau kuv tias tsis tau nkag. Kuv hais rau nws hais tias yog li ntawd kom nws cev tes los mus kho. Ces nws txawm cev loo tes los mus kho kiag kuv rab qau. Thaum no nws cev tes los mus tuav kiag kuv rab qau mas ua rau kuv muaj siab tshaj. Tuav kiag kuv rab qau ces nws txawm coj mus tsij kiag rau hauv nws lub qhov paum lawm. Mas ntuj, thiaj li txawj zoo nyob, nws muab tsij kiag rau hauv ces kuv txawm muab nws nthawv. Kuv siv siv zog nthawv, ces nws txawm ua kiag nws lub me suab ntsaj. Mas sij hawm no nws ib sab tes thawb tim lub phab ntsa ho ib sab tes ces tas zog los mus tuav nws ob lub mis no yom. Tuav nws ob lub mis zog ces thaum no nws txawm muab kiag nws sab tes coj los mus pom nws lub qhov ncauj na. Nws hais rau kuv hais tias zoo nyob dhau lawm. Mas ntuj, thaum no kuv muab nws aim mas nws ob lub mis mas co mus co los. Mas xyov cas thiaj txawj zoo nyob, kuv muab nws aim thaj pob tw wb sib aim tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum no kuv txawm rub loo ris rau, rov qab muab qau tsij kiag rau hauv ris ces rov qab swb loo ris. Thaum no nws thiaj li los mus rub kiag nws lub ris rau ces nws kho tsuag nws cov plaub hau. Nws muab nws lub tsho loj swb kiag rau saud lawm ces wb mam li los mus. Wb rov qab los mus zaum pem no ces lawv sib tw luag wb los hais tias neb mus dab tsi cas mus ntev ua luaj. Ces cov niag me nyuam ntxhais ntawd mas sib sib dag thiab na yom, ces kuv txawm hais tias wb mus sib hlub lawm. Lawv txawm luag luag hais tias neb txawj sib hlub ua luaj. Ces thaum no wb txawm rov qab los mus nrog lawv haus cawv. Haus ib nyuag pliag zog ces kuv tus hluas nkauj niam thiaj hu rau nws hais tias kom los mus tsev. Twb lig lig lawm thiab kom los mus tsev, ib pliag nws txiv los tsis pom nws ces nws txiv cem. Yog li thaum no nws thiaj hais rau kuv tias pab wb pem tsev ib pliag kuv txiv los. Kuv tias au, koj txiv mus dab tsi lawm? Nws hais rau kuv hais tias nws txiv, lawv ua neeb nws txiv txawm mus koom lawv lawm xwb. Yog li ntawd kom wb los mus tsev. Sij hawm no thaum wb los mus tsev ces nws uas yog 8 moos 30 xwb. Ces thaum no wb los mus ces nws yeej tseem khawm rawv kuv lub duav na. Nws puag nkaus kuv lub duav mas ntuj, mis loj loj thiab, mas txoj niag kev thawv thawv thiab txoj niag kev nkag mus pem lawv lub hab ntag thawv thiab na yom. Mas ntuj, kuv thauj nws los mas mis mas niam chwv kiag chwv kiag, tshiav yus tej nrab qaum mas ua rau yus rab noov mas tawv tawv heev. Kuv thiaj li thauj nws los mus txog ntua tsev, ces thaum no wb txawm nyob nraum zoov sib tham, nws niam lawv twb pw tag lawm. Wb nyob nraum zoov sib tham, kuv yuav los mus tsev ces nws tab khawm kuv thiab tab los mus nyob ntawm kuv lub uas taub hau lus cas na. Ces nws tab hais rau kuv hais tias nws nco nco kuv. Ces nws tab los mus muab kuv xuas, thaum no ces wb tab los mus sib npuav qhov ncauj rau ntawd. Sib npuav qhov ncauj ces kuv yeej tsij rawv kuv ib sab tes rau hauv nws mis na yom. Thaum no kuv twb yuav los tsev os, ces kuv yeej zaum nyob rau saum kuv lub tsheb lus cas lawm. Ces nws tab los mus khawm kuv li ntawd. Nws tab los mus khawm kuv li ntawd thiab wb tab los mus sib npuav qhov ncauj rau ntawd. Ces kuv ib sab tes yeej cev tes mus zuaj nws mis tas li. Ho nyob ib pliag kuv yeej cev tes mus tsawv nkaus nws lub niag mis, ces yeej tab tom zuaj nws lub mis tas mus li na. Wb nyob nyob nyuag pliag ces nws hais rau kuv hais tias nws nco nco kuv no na yom, ces ntshe thaum no kuv muab nws aim tsis txaus tab sis kuv tsis paub. Kuv pheej tab xav hais tias twb los mus txog tsev los ua cas nws pheej tsis pub kuv los mus tsev li no na. Ces kuv los txawm tsis tau paub nws lub siab thiab, ces nyob nyob nyuag pliag kuv hais rau nws hais tias, twb lig lawm thiab kuv mus tsev lawm. Ces nws hais rau kuv tias mus los mus thiab, ces nws txawm muab kuv hniav kiag ib pas. Wb rov qab sib npuav qhov ncauj kiag ib lwm ces kuv mam li los mus tsev lawm. Hmo no ua rau kuv zoo siab tiag tiag, kuv hauv siab mas dhia tig tig toog toog xwb. Kuv los mus txog tsev ces kuv sau ntawv rau nws hais tias kuv twb los mus txog tsev lawm, pw zoo koj nawb mog. Nws rau kuv hais tias aw, ua li os, pw zoo koj thiab. Ces twb dhau hmo no los mus rau tag kis. Tag kis kuv lab ntawv tav su xwb, kuv sau ntawv rau nws hais tias koj puas tau los mus tsev, puas tau noj su. Nws hais rau kuv hais tias kuv twb los lawm, kuv tseem tab tom ua su no. Kuv hais rau nws hais tias koj me koj phob ne, nws hais rau kuv tias kuv phob mus hauj lwm lawm. Kuv phob mus hauj lwm, kuv phob tsis los, ho kuv me mus zov taj laj lawm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias yog li ntawd ces tuaj nrog koj noj su yom. Nws hais rau kuv tias tau mas. Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nplog no hais tias kom nkawd ua tau su ces noj su es kuv mus nrog phooj ywg noj su tawm rau sab nraud lawm. Yog li kuv txawm tawm mus nrog kuv tus hluas nkauj noj mov. Ces nws kuj muaj ob tug noob thiab na yom, ces peb noj mov tsuag tag nrho ces kuv hais rau nws hais tias pais, nws hais rau kuv tias pais ces pais xwb tiag. Yog li kuv tsis muaj tsheb raws ib yam li puag ta kuv hais ntawd na yom, ces thaum no nws tseem tsav kiag nws lub tsheb. Nws hais rau kuv hais tias koj thauj wb mus, ces kuv thiaj li thauj nws tuaj lawm. Kuv thauj nws los txog tom no ces kuv hais rau nws hais tias zoo li kuv twb tawv tawv lawm sub as, yog li ntawd wb mus sib ua yom. Nws hais rau kuv tias yuav ua qhov twg? Kuv hais rau nws hais tias wb cia lus cav mus ua puag nram qab zog. Ces nws txawm hais rau kuv tias ub, tsam lawv pom. Kuv tias tsis pom na. Ces nws tsis kam mus na, tab sis kuv tus tsav lus cav ces kuv tias mus kiag, es koj tsis kam kuv twb nyob tsis tau ne. Ces nws hais rau kuv tias ua ib chim uas kuv lawb ntawv thiab koj lawb ntawv tso, es wb mam li mus nrhiav tej qhov chaw zoo zoo. Kuv hais rau nws hais tias twb ua tsis tau lawm, ces kuv txawm muab nws thauj ncaj qha rau puag nram qab zog. Mus txog nram nrad ces kuv txawm nres kiag lus cav, wb thiaj li nkag nplo rau nram qab ke. Ces nws txawm hnav cov niag khaub ncaws kawm ntawv thiab na yom. Yog li mus txog ntua rau nrad, ces wb txawm sib nwj sib hnia. Wb sib nwj sib nwj sib hnia sib hnia. Thaum no ces ntshai ntshai tsam neeg tuaj pom thiab kuv txawm cev tes mus zuaj nws mis ob teg. Yog li ntawd kuv txawm muab kiag nws daim tiab kawm ntawv yaws hle kiag nws lub ris xab lis. Ces kuv txawm swb kiag kuv kab niag xib pij, kuv thiaj li thau los kuv rab noos tawm plaws. Ces kuv txawm coj los mus tsij nkag kiag rau nws lub paum. Ces kuv txawm muab nws nthawv na, muab nws nthawv nrov nplij nplij nploj nploj rau ntawd ntag. Thaum no ces nws yeej khoov tib tug zoo cas rau kuv aim na yom. Kuv hais tias kom nws sib sib zog ntxob pob tw tuaj. Nws sib sib zog ntxob nws lub pob tw tuaj rau kuv, es nws lub pob tw tsa siab siab. Thaum no nws yav duav ntawd ces qis qis rau hauv na yom, ces thiaj lub me pob tw tsa siab siab rau kuv ua xwb. Kuv tsij kiag kuv rab qau rau hauv mas nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau hauv. Nws lub me paum los npuav nkaus npuav nkaus kuv rab qau thiab mas zoo nyob tiag tiag. Wb sib aim ces thaum no zoo nyob tshaj plaws na. Yim aim ces yim xav aim, yim aim ces cia li yim xav aim li lawm xwb. Kuv txawm muab nws aim nrov nplij nplij nploj nploj rau nrad ntag. Thaum no ces ntshai tsam neeg tuaj pom thiab ces muab nws aim xoos ceev ceev ua rau kuv cov phev los tag nrho rau hauv nws lub paum. Ces thaum no kuv mam li rub rhe kuv lub ris tso. Ces kuv mam li rov qab thauj kuv tus hluas nkauj wb los mus lawm. Ces thaum tsis tau ua ces zoo yus kuj nyob tau thiab. Thaum hais tias yus tau ua ib teg lawm, ces yus tseem xav ua tas mus li na. Nruab hnub hmo ntuj los xav raws txoj niag kev sib ua xwb, vim txoj kev sib ua no zoo nyob dhau lawm. Ces thaum hais tias yus mus saj tau lawm, thaum no ces yus hnov tau hais tias cas yus rab qau tawv tas mus li, es yeej xav muab nws ua tas mus li xwb. Txoj niag kev sib ua ces nyob nraim hauv yus lub paj hlwb li lawm ntag. Ces hnub ntawd txawm los mus txog rau hnub vas xaum. Hnub vas xaum ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, wb mus ua si. Nws hais rau kuv tias mus ua si qhov twg, kuv hais tias xav mus ua si deb thiab, seb nyob ntawm lawv zos no es muaj chaw ua si nyob rau qhov twg kom nws coj kuv mus. Tab sis mas kuv tsis muaj tsheb ces caij lawv lub tsheb kuv mam li rau rog rau. Nws hais rau kuv hais tias ntawm peb zos no kuj muaj chaw ua si ob peb qho thiab, tab sis seb koj nyiam mus ua si qhov twg xwb. Kuv hais tias seb koj coj kuv mus qhov twg xwb, kuv twb tsis tau paub chaw ua si dua. Ces nws hais rau kuv hais tias kom wb mus nce roob. Kuv thiaj hais tias mus los mus xwb thiab. Yog li lub sij hawm no kuv thiaj li tau nrog tus hluas nkauj no mus. Wb mus ces nws txawm cev tes los khaws kuv lub duav. Khaws kuv lub duav cev tes los xuas kuv ib ce ntag. Ces ob thaum no kuv tsab qau rov qab tau tawg. Yog li ntawd kuv hais rau nws hais tias, wb mus sib ua yom. Nws hais rau kuv hais tias, ho yog yuav ua qhov twg? Kuv hais tias, wb mus pw tom mab phav. Ces nws txawm kam loo na, nws hais tias mus los mus xwb thiab. Yog li ntawd kuv txawm thauj nws ncaj qha mus rau tom mab phav lawm ntag. Kuv thauj nws mus txog ntua rau tod, wb nkag nplo rau hauv kaw kiag qhov rooj rau. Yog li thaum no kuv txawm mus muab nws nwj mus muab nws hnia. Wb sib nwj sib hnia npuav qhov ncauj ib nyuag pliag, kuv txawm muab nws lub tsho hle hlo. Tshuav kiag lub tsho khiab mis xwb, thaum no kuv txawm hle hlo, kuv cev tes mus daws kiag lub khawm tsho khiab mis sab nraud. Ces thaum no kuv thiaj muab nws lub tsho khiab mis hle hlo, mas ntuj, tib lub mis loj loj mis dawb paug xwb, ob lub txiv mis mas yeej tseem liab ploog xwb ntag. Ces sij hawm thaum txiv neej rab qau tawv tawv, ces txiv neej yeej xav ua paum ua ntej xwb yom. Kuv yog tus txiv neej hais tias mis xwb ces kuv yeej nyiam tab sis kuv tsis tshua xum cai no sij hawm thaum kuv ais poj niam. Ces kuv yeej cev tes mus zuaj zuaj kom nws muaj a loos xwb thiab. Qhov kuv toob kas tshaj plaws ces yog nws lub paum. Yog li ntawd kuv txawm muab nws lub ris hle hlo. Thaum no kuv hle hlo tag nrho nws li lawm ces kuv los mus hle kuv li. Mas nws pw tib tus me liab qab ploog rau ntawm txaj xwb. Tab sis thaum no nws lub paum ces tib lub me paum muaj muaj plaub tib lub me tsau nyo, ho ob lub me mis mas dawb paug xwb ntag. Thaum no kuv qau tawv dhau kuv thiaj hle ris tsho tsuag tsuag kuv liab qab ploog. Kuv thiaj li nce hlo rau saum nws plab mus muab kuv tsab qau tsij kiag rau hauv nws lub paum. Ces kuv txawm muab nws aim ceev ceev tas zog. Kuv muab nws aim ceev ceev thawj teg no tag nrho, ua rau kuv cov phev los tag nrho kuv txawm pw kiag rau saum nws plab. Ib nyuag pliag kuv los siav ces kuv thiaj li tig loo rau tom ib sab mus pw tib tug me qau tsa nquag. Ces kuv tus hluas nkauj no nws thiaj sawv tsees mus rau hauv hoob nab mus ntxuav nws lub paum lawm. Thaum nws ntxuav los tag ces kuv mam li mus ntxuav kuv rab noov. Ces nws hais rau kuv tias puas tau pais, kuv hais tias tsis tau, tseem yuav aim. Nws hais rau kuv tias twb aim tag lawm ne, kuv hais tias ub, aim kiag ob peb teg sib xob hos, kom tsim nyog qhov wb los xauj lub mab phav no pw. Ces thaum no kuv rab noov tawv tawv ces kuv txawm rov qab nce hlo rau saum nws plab. Ces nws hais rau kuv hais tias koj twb ua tsis zoo kuv siab. Kuv tias es yuav ua cas mas? Nws hais rau kuv hais tias koj es zuaj zuaj kuv mis, koj zuaj zuaj kuv mis tag, koj maj mam ua maj mam ua kom kuv cov kua los los koj mam sib sib zog thiaj zoo nyob as. Kuv hais tias nim yog ntag, nws hais tias aw. Ces thaum no kuv txawm ua rau ib yam li nws hais. Kuv zuaj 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 nws ob lub mis kev zuaj kev noj kev zuaj kev noj. Kuv muab nws ob lub mis noj ntxais nrov ntxej ntxej ntxej. Thaum no wb pw nyob rau hauv mab phav nws txawm ua kiag lub me suab ntsaj. Ces tes los zuaj kuv lub mis thiab, es thiaj li zoo nyob, nws hais no rau kuv na yom. Ces ob thaum no ces kuv txawm kev zuaj mis kev noj thiab wb sib npuav qhov ncauj ntag. Mas ntuj, txoj niag kev hlub thaum ua nkauj ua nraug mas xyov cas yuav zoo ua luaj. Pw nruab hnub hmo ntuj los xav ntsoov txoj niag kev sib ua xwb mas thiaj txawj zoo nyob tiag tiag. Ces kuv txawm muab nws ntxais ntxais mis tag nrho na, thaum no ces kuv rab niag qau ces yeej tshiav nploj tshiav npliag ntawm nws pawg. Ces ob thaum no ces ua rau nws khaum paum rau thiab, thaum no ces ua rau nws paum tawv tawv ces nws txawm cev tes los mus tuav nkaus kuv rab niag qau ntag. Tuav nkaus kuv rab niag qau ces nws txawm xuas tes hlob hlob peb nyuag teg tag nrho. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv tsij kuv rab qau rau hauv nws lub paum. Thaum no ces kuv saib ces zoo nws lub paum tawv tawv tas zog ces nws nyob tsis taus li na. Kawg nws lub pob tw ces yeej nthawv lwj nthawv liam tuaj rau saum yus rab qau no li lawm. Kuv saib nws lub paum tawv dhau lawm ces kuv thiaj li tsij kiag kuv rab noov rau hauv. Ces kuv txawm maj mam xoom, maj mam xoom maj mam thau, maj mam xoom maj mam thau. Ces nws hais rau kuv hais tias, Aib, zoo nyob tiag tiag li os, thiab koj cev tes los mus zuaj los mus tuav kuv ob lub mis. Mas tus hluas nkauj ntawm no nws sib aim na yom, nws nyiam kom yus cev tes mus tuav nws ob lub mis es mam ua es thiaj zoo nws nyob no na. Yog li ntawd kuv txawm cev tes mus zuaj kev zuaj kev ua kev zuaj kev ua. Kuv ua ua thaj xub ntiag tag nrho. Thaum no kuv txawm muab nws tig loo pob tw uas thaj tom pob tw tuaj, muab nws nthawv nrov nplij nplij nploj nploj tag nrho thiab. Ces wb txawm sawv ntsuag ua na, sib ua ib nyuag pliag zog, ces wb txawm zaum ua na yom. Zaum ua thaum no nws los yeej ntsia ntsoov kuv rab qau nkag nws lub paum, kuv los yeej ntsia ntsoov thiab. Mas ntuj, kuv rab qau tib rab niag loj loj ci nplas, ua cas nim nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho rau hauv nws lub paum lawm. Nws lub paum los cas npuav nkos npuav nkos kuv rab qau thiab tiag. Ces zoo zoo nyob tas zaj tas zog li los, kuv muab nws aim teg thib ob no ces kuv muab nws ua ntau ntau thaj ces nws rau kuv tias, Aib, koj mas txawj ua thiab tiag. Ua cas thaj twg los koj txawj ua tag, koj thiaj li txawj yog ib tug txiv neej es txawj ua paum tshaj plaws. Mas lub sij hawm poj niam qhuas qhuas yus na yom, ua rau yus haj yam muaj zog. Poj niam qhuas qhuas yus ces yus twb muab poj niam aim es yus zog twb tag lawm los. Thaum yus hnov kiag poj niam qhuas xwb ces yus yeej xav tias qhuas yus tag npaum no ces ua rau yus rov qab muaj ib lub zog tuaj, tsis muaj zog los tas zaj tas zog xoom, tas zaj tas zog ua, ua tiag ua tiag kom tau ib teg ntxiv no na. Ces kuv txawm muab kuv tus me hluas nkauj ntawm no aim ntag mas nws tab hais rau kuv hais tias yuav zoo nyob heev thiab nws tab ntsaj na yom. Thaum kuv muab nws xoom ceev ceev tas zog ces nws lub suab ntsaj ces tshee mos nyoos xwb ntag. Kuv muab nws aim ntev li 20 tawm nas this thiab ntag. Ces kuv hais rau nws hais tias koj cov puas tau los? Ces nws hais rau kuv tias hov yog twb los tag ib teg pas tas los. Kuv hais tias nim yog ntag. Nws hais tias aws. Kuv tias yog zoo koj siab lawm ces kuv xoom ceev ceev, kuv ua ceev ceev es kom zoo kuv siab lawm xwb lauj. Ces nws hais tias ua li ntawd los tau. Ces kuv tseem muab nws xoom ceev ceev tas zog na yom, thaum no yus rab qau tawv tawv thiab mas ntuj. Aim poj niam mas zoo nyob tiag tiag, poj niam lub paum muaj muaj kua thiab. Aim los yus tsis mob qau na yom, ib txhia poj niam ces, ib txhia poj niam lawv pheej coj khaub ncaws dawb thiab, tsis tag li ntawd los ib txhia lawv tsis muaj kua paum na. Mas yus aim ces mob yus rab noov tas zog. Tab sis tus ntawm no kua paum ntau tiag tiag. Yim aim ces yim zoo nyob, yim aim ces yim zoo nyob xwb, kuv txawm muab nws xoom los nplij nplij nploj nploj. Mas nws hais rau kuv hais tias siv siv zog ua thiab siv siv zog xoom es thiaj zoo nyob. Thaum kuv twb siv siv zog lawm los nws tseem tias kom siv siv zog kom siv kom tag nrho kuv lub zog thiab. Thaum kuv twb siv tag nrho kuv lub zog los ua cas nws pheej hais tias kom siv siv zog. Mas ntuj, kuv siv siv zog mas nrov nplij nplij nploj nploj. Nws taub hau twb pov rawv rhees lawm los nws tseem hais tias tsis txaus txaus yees thiab. Mas nws hais rau kuv tias, Aib, ua cas koj yuav txawj aim paum zoo nyob ua luaj? Yog hais tias thaj ceev ceev no es koj ua tau ntev, koj ua ib hnub ib hmo los kuv yeej kam, tsuas yog koj ua tau rau kuv zoo nyob li no xwb. Kuv hais tias,